An rud is fearr faoin chomórsa bí Gnó Gaeilge measam ná go bhfuil na ranganna beag go leor gur féidir leat an cúnamh agus an tacaíocht ó na léachtóirí agus chomh sin ní gad go méid do Gaeilge cócrin ón tús tosíonn amach lá amháin ag féilm chunis léamh agus scríomh ceart dhéanamh agus sin lá eile bíonn tú déanana staidir ar margaíocht trí Gaeilge. An rud úthúil maidir le mo chomórsa ná gur féidir leat bliana caithfh déanamh chomórsa intre. Agus is blian taithí oibre é seo áit go oibríonn tú le cólacht. D'obair mé hain an nuirí in Imró Déireann is láirifig an sin stáisiún na Chianíide. Ón taithí óir mé ó Imró Déireann bhain mé mo fust ratha amach I Paddy Power. So tá tú an próséis intre agus an saolmhór an asca le chéile. Tionscnúil gur bhain mé an taith na bhas ná an tionscnúil bunú Fiontar. Tá deisigan or Gnó féin a bhunú agus as sin caithmid brathnú ar an bharga agus na deisina a bhfuil sa bharga sin agus ag deireadh tá in plán Gnó a scríomh agus an sin tá in aglah dhéanamh le bord chun é sin a chur in úldóibh. Bharann sé don bblion ar fád dúir cosú le plán Gnó mar a bheith sa saolmhór. An modúil le bearlumm ná riomhreachtál. Hatan sé go mórlumm tuis go raibh an é seo a chur leis an córsa intre a rinne mé. Rudí cosú le optimú inal chórdach cosú le SEO, cheir sé seo go mórlumm agus mé déanamh intre tuis go raibh mé ag obair ar líne don chud is mód an am. So bhí mé an na gá rudí sin a nasca le chéile a raibh anna úsáidech. Tám sa bblion déirnach inis cha mé ceirh líne iontacha in DCU. Is dóílumm go bhfuil an cuimhne is fearr atá agam ná an turas sios go dtí iireachtas na Gaeilge is féile mhór é sin a bhí ar siúil gach bliain agus tain an Gnó Gaeilge sios ar turas gach blianta. Bhí sé iontach amach samach bhí sé thar cín ar fad. Mícheál an nuail anna san dom, tá ag déanamh bí I Gnó Gaeilge in DCU.